Lumayan ngumpulin keong nih buat dimasak tutut nih, enak bener. Aduh, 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 pakai mules lagi di tengah sawah gini. Mana jamban jauh lagi. Semua. Oke, coba kita lihat. Wah, iya mantap. Aduh, mules. Aduh, mana nih jam ini? Ah, tuh. Aduh, lu mau apa sih? Mules banget ini. Sama gue juga mules. Sono ngalah lu. Ah, lu aja ngalah. Lu aja. Ah. Gua dulu. Apaan lu? Gue datang pertama ke sini. Nggak bisa. Lah, gua juga udah mules. Gua tahan lu lah. Sama. Nggak bareng. Bareng. Ah, bareng sih. Udah, udah. Udah, udah. Ah, nempel, nempel dah. Hah?